Zordi nou lé zédi 27 out. La, bann marmay asiz dan la klas. É yèr soir, ma di azot konmsa, se matin, linspèktèr i vien. Néna in marmay la, li lé in ti pé pli fronté ke lézot dan la klas la. Yèr, li di amoin konmsa, li di amoin, "Mésyé," li di, "koman nou apèl sa?" Mi di, "Sa i apèl out sérié, sa, out sérié. Hein, out zizi la, out sérié." Li di amoin, "Ah bon?" Mi di, "Domin matin, linspèktèr i ariv, é kan linspèktèr i rant dan la klas, zot tout tienbo zot sérié, hein." Mi di azot, "Tienbo zot sérié, fé pa dézord." Alor, landomin matin arivé, linspèktèr i ariv. Dèk linspèktèr i ariv, tout marmay i fé konmsa. Mi di, "Mé sé koi sa?" Li di, "Mésyé, nou tienbo nout sérié." Mi di, "Lé bon." Linspèktèr i sava, i asiz o fon la klas. Épi Toto, Toto sé in branlèr, hein, li asiz touzour dèrièr, o fon la klas. É li asiz zis koté linspèktèr. É la métrès la, la métrès, li ékri o tablo, li fine mèt la dat, tout zafèr. Mé la léstrad dan in klas, in sal de klas, na touzour in léstrad. Sak foi la métrès i mont anlèr la, li néna in ti zip in pé kourt. Sak foi li lèv in ti pé la, bann marmay la, Toto sirtou lé dèrièr la, li louk, li bès in ti pé, li gard dosou. A in moman doné la, la métrès i ékri o tablo, "Aujourd'hui, jeudi 27, et il se passe telle chose à La Réunion, il y a le volcan qui coule, faut aller voir." Mé li, Toto la, li ékout pa la métrès, li. A sak foi la métrès i lèv la, li voi in ti pé son kilot. Laba, linspèktèr i di, "Ah, kèl bo ki." Bin, Toto i anrozistr "Ah, kèl bo ki", li ékout pa, li, volkan i koul. La métrès i rotourn o fon. "Toto, kosa ma la di moin la?" Toto i di, "Ah, kèl bo ki." La métrès la déplasé, parti o fon, bin, Toto, eh, taba dan la gèl. Èl di, "Sé sa mi di." Èl di, Toto rotourn, li vèr linspèktèr, èl di, "Té linspèktèr, oué, mon pat, ou gingn pa souflé, souf pa."